Khulumkha jotono khapangni tahoktai buhukchungno imo wngkha chini takhuk hadul Tripura ni nok bini asol bumung kha Buli Mohan Tripura bo tabok bini nukkungo Tripura sani chubachu nangai tongo birat khe scanner rojak hingkhe imo wngkha Google Pay number nogoro khokjaphari khongnipari bono ja pharitei keha chubajalai birat khairokma sinjai donga tabuk pura serious hospital o kalaijak. Silchar ni Guwahati thanga Guwahati ni aro Silchar o phai tabuk kalai tongkha Guwahati hingkhe rang bisi charge oboni bagui rang kwrwini bagui je Silchar o phai tabuk kalaijak nog keha chubachu khaijadi bini halchal serious condition o nai. Nogrok naidi bo bahai pura gorib jase kono ganang boya bo ganang hingkhe bo bahai khe gari chalogo accident nongna nangya mung gorib jase bo naidi pura gorib naidi mokhai takhok hadulni bomano noi naidi pura gorib nukhung jase bo kesini khapang tipar sarok nongmaya nangai khanangai bono ke chubachu khailai jadi bini pura tabok serious pura condition noi tongo ang bini guri basabai bo ang kok thaisa thaini sungoi khanaro nai nongno khana di nasai bo hospital sisi Silchar South City Hospital laijak anjala angno gam kurungkhe nogotona musugu kya chubachu khailai jadi pura sarung thani chubachu nango nasai bung tama ke sai khana rora Buli Mohan Tripura nongni bumung Malika Tripura ani bumung sai khana di Ananta Kumar Tripura thaisa thaini khana di Anglai ani basano tonani bagoi ang chubachu nango ang tagrang koroi urunu makhrawasu balte khe ang barogoi toni kha rang kori pija kori hini khukjabai an basano ta hospital ai sikalai matono ang kam khaimaya habana khulmaya mungsa khaimaya an basa ubujuk tong Buli Mohan ni buri basa ba boma ni khoktui kisimi sanong na khana roka obahai rong nang bisi khana roi maya ta hingkai kakap kokok obterong nang nai maya khamsujang jogo aban bai nongno jat 1 second 2 second obahai se ang nongno khana ro mansio next video ar kisa bini condition rok bobahai ongno obon nai ang nongno pura khana ro nai ba phunung nai hambai khapangni Tripura sarok nog imo wngkha bini yakung tama ongjak obo joto naiwi nokia chubachu khaijadi je scanner rojak Google Pay number rojak oro ja pharitei khokjaphari khongnui phari.